to cross. The families are here. We can get some people to go buy stuff for us, but how are we going to get it there? Kweziphambili kwiindaba zethu ngokuhlwanje kuza kuthi kangoku isube imiphefumlo eli-11 imozulu emaxongo eNtshona Koloni. The mayor is now about to unveil the flag as he goes. Sivule ngokusesikweni isitalato esithiywe ngesiswenye somzabalazo ongasekhoyo umama uWinnie Mandela. It's not going to be an easy game. I think we know we owe it to ourselves to probably get going, get to the rhythm. I think that's what's missing. Iqela le-Kaizer Chiefs lithi liwujonge ngamehlo abomvu umdlalo walo wangomso we-DStv Premiership nesikhukhune United noza kubanjelwa kwibala laseMoses Mabhida eThekwini. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andambi ndodwa ndihamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Ukuza kuthi kangoku kusoleke abantu abali-11 ze kwaduka abathandathu ngenxa yemvula emandla ethwaxe kanobomi isixeko saseKapa kwiphondo laseNtshona Koloni. Abantu abaninzi bashiyeke bengenamakhaya emva kokukhukhuliseka kwezindlu zabo kanti kutyalwe amaqela eenkonzo zikaxakeka kwiingingqi ezichatshazelwe zezi zikhukhula. Linani elivisayo leentsapho kwisixeko saseKapa ezishiyeke zingodingindawo ngenxa yemvula izimandla eziqoqisileyo ukusukela ngecawa. Ukanti ngabantu abali-11 abaphulukene nobomi babo, abathandathu basadukile. Abahlali benza amadile-dile okuzama ukufikelela ezivenkileni. I sleep last night in my daughter's cupboard. I sleep last night there because my house was full of water. Everywhere. I couldn't go inside my house. At this point, yeah, maybe we can do something about the water. It's just the water that's the problem. We need to cross. The families are here. We can get some people to go buy stuff for us, but how are we going to get it there? So we decided, look, we're going to play it safe. We're going to put up the safety line, and we use the harnesses, and we make sure that the people get escorted over. Ukanti ezimvula zikwadale umonakalo omandla nasezikolweni. Currently, we have 152 schools that have reported varying levels of structural damage that was caused by the storm at school. That is basically from roofs that are leaking through to some trees that have fallen on school buildings, etc. as well. In total, we have 242 schools that have reported at this particular point that they have been affected by the storm. And this also includes low learner attendance at the schools. Isebe lokuhlaliswa koluntu lithi abantu abahlala kwindawo zogoba ityholo ngabona baluva ngamandla ulwamvila. 600 people that are in need of support. If we look at City of Cape Town, a number of our informal settlements have suffered some damage and needs our assessments. Njengesiqhelo ke umbutho wesisa uphose igada kwabo bachaphazelekayo. The operations won't be done in a day or two. This is an operation that will be continuing for the next week. As I said earlier, some of the areas are inaccessible and the community is really hard hit. As in this disaster, there's nothing they could save. Food is washed away in front of them. We just had a call now for supply of animal feed as well. Umbutho iSouth African Weather Services ukhuphe isilumkiso sezinga eliphezulu lemvula nezikhukhula eseza kuthwaxa esisixeko. Abahlali besixeko esimbaxa iNelson Mandela Bay eGqeberha eMpuma Koloni bafumene umtyhi namhlanje emva kwemozulu embi ngempelaveki nalapho bekuvuthuza umoya nezandyondyo zemvula ezishiye umonakalo. Nangona ukuvela kwelanga namhlanje kubangele ukuba kubonakala umonakalo owenzekileyo, kodwa zisalindelekile imvula ezimandla. Zintathu iindawo zokugoba ityholo ezichaphazeleke kanobomi zezimphuphuma kuquka iPolar Park. Abahlali kwindawo yogoba ityholo ePolar Park eGqeberha kwintshona yesixeko bavuke amakhaya wabo ethe gabhe emanzini ngentseni yanamhlanje. Abantu balahlekelwe ziibhedi zabantwana, ama-clinic zabantwana azibonakali, zimke namanzi. Yonke into nje neegrosari zabantu zimke namanzi.
Imeko sisi apha ePolapaka imbi kakhulu kangoba ubuya kwethu eholweni izolo siye sawakhupha amanzi ngamabhakethi aphuma but phezolo indlela ebinetha ngayo imvula iphinde yagcwalisa izindlu zethu zigcwele. Emva kokuba umasipala oMbaxa efumene isilumkiso semozulu emaxongo bukwinqanaba lesihlanu ngolwesihlanu umemele ukuba abahlali bafuduselwe kwiholo loluntu. Unfortunately, as it stands, this area does not have space to move people to, and that is what is under investigation for the municipality to find space and have it available. Umlawuli obambeleyo kwicandelo lentlekele kumasipala waseNelson Mandela Bay umnumzana uHenry Lansdowne uthi amatyotyombe asePolapaka, eQunu naseYakflakta kuphela kweendawo ezichatshazelwe kakhulu zizikhukhula kwaye amagosa athunyelwa ukuba anike uncedo. We are also looking at the situation at Keiga. We also received reports of flooding at Yakflakta and Qunu. The disaster management officials are currently out there assessing the situation. Emva kwezilumkiso zenqanaba lesi-6 malunga nezaqhwithi namazwe onakalisayo eMpuma Koloni, South African Weather Service ithe ilinde ukuba imozulu ityhile kwezi ntsuku zizayo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndinguSiphosethu Boy ndiseGqeberha. Umphathiswa ojengene nombane kweli uGqirha Josiense Ramokgopa uthi usamisiwe ucimicimi wombane kwiphondo laseNtshona Koloni naseMpuma Koloni emva kokuthwaxwa zizikhukhula zemvula okuzinzame zokukhawulelana namaphulo ohlangulo kula maphondo. Ngelixa amaphondo eli aza kuthwala uxanduva locimicimi wombane, iNtshona Koloni neMpuma Koloni afumana isiqabu. Oku kukuphungula umthwalo kubantu abanika uncedo kwabo bachaphazekileyo kwezi zikhukhula. The inclement weather in the Western Cape and the Eastern Cape, and our desire to make sure that we are able to support the efforts of the first responders, the emergency people to address and respond to the challenges that are associated with the inclement weather, the storms that have been experienced there. A decision was taken by Eskom to say that those areas, because of the difficulties that they are experiencing, will be exempt from load shedding. Kungokunje uEskom umilisela ustage 2 no 3 kacimicimi wombane. We've been working on the plan for quite some time now, and I think, like we indicated as well, when U-Cele units start returning, we are expecting to remain on these lower stages of load shedding as well. Ukanti umbane ubuyile kwindawo ezithwaxwe zezikhukhula. Umphathiswa wamapolisa umnumzana u-U-Cele uqinisekise ukubanjwa kwabombi mgodi abangekho mthethweni abangama-900 kumaphondo amathathu kweli. Umphathiswa ubhengeze oku ebutsheni bemini yanamhlanje kwintlanganiso emfutshane nonondaba ngethuba kuqatshelwa indima ehanjwe libutho lesipolisa. U-Cele uhambise wathi amaqumrhu ezomthetho azimisele ukuwuncothula neengcambu umkhuba wamazamazama. In Carolina, Mpumalanga, the illicit mining task team shut down an illegally operated coal mine and seized mining equipment worth over 60 million rands, as well as coal worth 12 million. A mine manager was arrested and the manhunt is underway for the owner. In Husong, in Gauteng province, the DPCI under Operation Gillette arrested 9 suspects for illegal mining, and they attached through preservation order 58 properties. Those were 51 vehicles, including luxury vehicles, and 7 houses, to the value of 17 million. They will appear in court on the 29th September. Uchazwe njenge-gorha elilwe nomhlaza kwade kwangumzuzu wokugqibela uZoleka Mandela ongumzukulwana kamama uWinnie Madikizela Mandela nobawo Nelson Mandela bangasekhoyo. uZoleka usweleke kubusuku esibuvukayo enama-43 iminyaka ubudala ngethuba lokohlukana kwenyama nomphefumlo oberhanqwe lusapho nabahlobo bakhe. uZoleka Mandela uzalwa ngongasekhoyo uZinzi Mandela notata uZwelibanzi Hlongwane. Walibona ilanga ngomhla we-9 ku-April ka-1984. Uthethile ngosiba ngempilo yakhe yobukhoboka beziyobisi, uphathwa gadalala ngokwesondo eselula, ukushiywa ngumntwana wakhe obeneminyaka 13 uZenani
kwingozi yenqwelo mafutha ngo-2010 nokujijisana nesifo somhlaza. Ngo-April walo nyaka ubhengeze ngokusesikweni incwadi yakhe ayibhale ngo-2013 esihloko sayo sithi When Hope Whispers. Usutywe kukufa phezolo emva kokuwa evuka esilwa nesifo somhlaza ebesele sichaphazele isibindi, amaphaphu, ubuchopho, umqolo namanye amalungu omzimba. Kumsitho wokutshintshwa kwesitalato iWilliam Nicol sibe yiWinnie Mandela Drive, unkosikazi Loyiso Masuku we-ANC umtyibele umfi uZoleka njengeqhawe elilwe nesi sifo kwade kwangumzuzu wokugqibela. She was a fighter, a warrior, a cancer warrior who made sure that awareness on the issues of cancer, especially for women, are actually openly publicized. Unkosikazi Nomvula Mokonyane ongusekela nobhala jikelele we-ANC ugqithise amazwi ovelwano kusapho, izihlobo nezalamane zakwaMandela. We are saddened by the passing on of Zoleka, and who will be with the family during these trying times. Usapho lucele ukuba lungathethi nonondaba okwangoku. Kulubaphathiswa yephondo iGauteng umnumzana Phanyaza Lisufi imtibelo ngasekhoyo umama uWinnie Madikizela Mandela njengeqhawekazi belimele isizwe ngokubanzi ingakumbi amanina. Ukuthethe oku kumsitho wokuthiywa ngokutsha kwesitalato iWilliam Nicol eGauteng sibe iWinnie Mandela Drive. Kube khona ungquzulwano emva kokuba i-EFF ityhole i-ANC ngokuthathela kuyisiphakamiso sayo sokutshintsha esi sitalato ngethuba leengxoxo zebhunga kwindlu yowiso-mthetho yephondo iGauteng. Kanti abantu baphefumle ngeli nqaku kwiqonga lethu leWhatsApp. Umbono omhle kakhulu wona uqwalasela lamagqala afana noDikizela Mandela, kodwa ke iminyaka ibaleki madoda. Asincome msasazi xa kuthe kwatshintshwa laa ndlela ibifudula isaziwa ngegama localucalulo ze itshintshwe ibizwe ngeqhawekazi umama uWinnie Mandela. Sentshuba sawufumana ntoni umvuzo wethu uzawayinto because abantu bayasokola kutshintshwa izitrato ngemali. Waye le mali bingenakwenza ezinye izinto ngesikhumbuzo sakhe umama lowo. Yonke lento ityabula imali zabarhafi. Mali ezi siye sithi xa sifuna inkonzo kuthi akukho mali, kodwa kukhona nje imali yokutshintsha umgaqo. Benza kahle lo mgaqo bawubize ngabantu esibaziko. Kudala imigwaqo ibizwa ngabantu esingabazi ngabo. Ngibona kuyinto ekahle leyo yokushintsha amagama emigwaqo nakuba kubalulekile ngelinye uhlangothi, kodwa bekufanele besiqala silungisa lama potholes agcwele umgwaqo kangaka. Facebook Andile Shedrack Baba uthi msasi into enhle leyo yokutshintshwa kwegama litshintshelwa kwitshantliziyo esilaziyo kumzabalazo weli lizwe. Ndiyayincoma kakhulu loo nto utsho eGqeberha kwaDwesi. Pansiletizi uthi imoto ilandelwa luthuli lwayo umama wesizwe ufanelwe kukudunyiswa ukuze igama lakhe lihlale lihleli ezweni lethu utsho esenjiveni eNtlaza. Umsinga Zondi uthi ayisebenzeli le yemigaqo ngathi bangatshintsha indawo zasemakhaya bazakhele imigaqo esoloko yabaludaka ze bayibize ngamagama abo utsho esemarhambeni. Bukela ungaphefumla kwimiqolo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Namhlanje ikomishoni ejongene nokumiselwa kwesicwangciso sikazwelonke sophuhliso i-National Development Plan ibizimisele ukhupha ingxelo ngoku. Le ngxelo yale komishoni ithathe iminyaka 10 ukuqosheliswa kodwa ayipapashwanga emva kokuvakala kuba khange ifakane mlomo norhulumente ngoku. Isebe lijongene nezicwangciso zenkqubo zikarhulumente kwanokuhlolwa kwazo lityholwa ngokumisa ngomzuzu wokugqibela indibano yokukhupha ingxelo ngeziphumo ze-NDP. Today we were meant to make a presentation on the results of the National Development Plan 10-year review progress, but we are not going to go through the results. So we apologize, as planners sometimes we get criticized for bad planning, and that's why we asked some of us to come on board and own up that we could have sequenced the process is much better. Unobangela okumiswa kwale ndibano kutyholwa ukuba kubangelwe kukuphanza kweli sebe ukwazisa urhulumente ngokuba iza kukhupha le ngxelo.
And all I want to say is we apologize. I think all of the commissioners are deeply embarrassed about the discourtesy and what it means for your time. Ukanti le ngxelo ifumanise ukuba urhulumente kafikelelanga kwizinto ebezibekele ukusifezekisa ezifana nokuvala umsantsa phakathi kwezinana kwanabo bangathathi ntweni, ukulwa amaqondo aphakamileyo entswelangqesho, intlupheko, uhlumo oluphantsi lwezoqoqosho kwanotyalo-zimali kweli phakathi kwezinye izinto. Kulindeleke ukuba le ndibano yokupapashwa kwale ngxelo ibanjwe kwakule veki. Nanjengoko sisekwinyanga ekhumbula amagugu, amasiko nenkcubeko yethu, imvumi ephuma izandla kweli nangaphaya kwemida yalo ubongeziwe Mabandla Uzingca ngecwecwe lakhe alicula ngelenkobe elithi amaxesha. Usichubele ngokubaluleka kokucula ngolwimi lwemveli. Umxholo kumacwecwe lomlonje luthando. Umculo kabongeziwe Mabandla uphuma izandla kwindlela abalisa ngayo iziganeko asebenzisa umboko, yaye wenze ukuba utsala umxhelo kumanqile engoma umculo wakhe. Uthi oku kukubulela isikolo apho wancanca khona ulwimi lwesiXhosa. So I think ndaqala ngoku ubona uba u-appreciate uba okay kubalulekile uba nento esuka kuwe nakwi-culture yakho erepresentayo uba wena ungubani. I feel uba umculo walapha uhluke kakhulu, unalaa nto engekhoyo kwezinye indawo ongasoze uyifumane. Ubongeziwe imvumi umculo wayo osuka emazantsi entliziyo, yaye usungule amacwecwe wakhe asekelezelwe kwizinto ezidlumzi kwaneendawo eziphoswe kwesinomhlwa. Ndingatsho umntu owan-influencer kakhulu uba ndithande okanye ndiqala ucinga ngokucula ngesiXhosa ngathi ngithandiswa amazwi wayo. But xa ndicula ngesiXhosa, I think there was expressa, you know, language has the you know, to really like u-expressa indlela ofilisha ngayo. Okwasiphokozele ngotyelelo lwakhe kumazwe asemzini. Le mvumi izawuqala ityelela idolophu ezinkulu apha ekhaya, iqala eMonti, eGqeberha, eKapa, eRhawutini, ePitoli naseThekwini phambi kokuntingela kumazwe aphesheya. Iqela le-Kaizer Chiefs lithi liwujonge ngamehlo abomvu umdlalo walo wangomso we-DStv Premiership nesikhukhune United noza kubanjelwa kwibala laseMoses Mabhida eThekwini emva kokuba eli qela likhutshiwe yiMamelodi Sundowns kwindebe ye-MTN 8 kule mpelaveki siphuma kuyo. I-Kaizer Chiefs ikwindawo yesibhozo kwilog ye-DStv Premiership emva kokudlala imidlalo esixhenxe, ngelixa isekhukhune United yona ithe ngcu kwindawo yesihlanu emva kwemidlalo emithandathu. Amakhosi athi awuzukuba lula lo mdlalo wangomso nesikhukhune, kodwa azokwenza konke okusemandleni ukubuyisa isidima sawo. It's not going to be an easy game. I think we know we owe it to ourselves to probably get going, get to the rhythm. uGeorge Matlou nongumdlali wasesuswini kumakhosi akavumelani nabo bathi aliqalanga kakuhle isizini eliqela. I don't think it's a poor start. So you can see how we're playing. It's just a matter of getting goals. Of course, we play for a team like Kaizer Chiefs. You have pressure everywhere you go. So you can win 1-0, people will talk about it. So it's either you win and carry on. So it's not easy playing for a big team like Kaizer Chiefs. So it's not a poor start. Lo mdlalo phakathi kweKaizer Chiefs nesikhukhune United uyaqala ngecala emva kwensimbi yesixhenxe ngokuhlwa ngomso kwibala iMoses Mabhida KwaZulu-Natal. Thabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Kakhulu ke bamqwathi apho kwidesika yakho yendaba. Ndiyakubulisa ke mzonsundi wam ekhaya, ndikwamkela kaloku kule yam ke idesika yemozulu. Mna igama lam kaloku ndikuthabile kumaqondeni umamvelase wakwaMakhaphela. Bethuna masijongeni kaloku yenjenje imozulu. Nalo ke iphondo lokuqala phaya eMpuma Koloni eMonti nge-18 sentshizane zemvula kwasekuseni ngomso, kanti futhi ngokuhamba kosuku phaya eGqeberha futhi ku-17 degrees osibekeleyo.
yona ke imeko phaa kwelaa phondo lase-Free State eBloemfontein lishumi nje likhatshwa sisithoba ngamafu qabaqaba phaya ekuseni futhi ngorhatya kwalapha futhi eFreystata ngeSasolburg ngo-18 degrees. Nantso ke bukelwa apha ekhaya imeko phaya ephondweni laseGauteng eJohannesburg lishumi nje likhatshwa sesasithathu sezontshuzelo kwakhona futhi zemvula yonke nje intseni ngomso kwalapha futhi eRhawutini eVereeniging ku-17 degrees. Wazikhukhula kakhulu ke bukelwa wam zemvula. Nantso ke imeko phaya ephondweni KwaZulu-Natal eThekwini ngamashumi ngamafu kwakhona phaya ekuseni ngomso kwasemini kwakhona phaya koMgungundlovu neziphaluka ngamashumi ekhatshwa sesasithathu. Yenje imeko phaya kwelaa phondo laseLimpopo ePhalaburwa lishumi nje nesibhozo zezontshuzelo futhi bukelwa zezomvula yonke imini yangomso kanti kuyafana napha kaloku ePulukwane ziintshuzane zemvula ngo-14 degrees. Benje phaa kwelaa phondo laseMpumalanga eMbombela lishumi nje likhatshwa sesasihlanu ngamathonsi emvula kwasekuseni ngomso ngorhatya futhi kuyafana kaloku naphaya koSekunda ngeshumi nje nesihlanu. Masijonge mbukele ekhaya nantso ke imeko phaya kwelaa phondo laseNorthwest eMahikeng ngamashumi ngamafu kwakhona yonke intsasa yangomso ngorhatya futhi kusenjela kaloku kwalapha futhi eRustenburg ngo-21 degrees zintshizane yonke intseni ngomso. Yenje ke imeko kwakhona phaya kaloku eNorthern Cape eKimberley ngamashumi kuxoke kamandi ke phaya yonke intseni ngomso kwakhona futhi kwasemini kusafana kuhle ngeUppington ngo-22 degrees. Nantso ke imeko phaa kwelaa phondo laseNtshona Koloni eKapa ngo-20 degrees omyole nje yonke intseni yangomso futhi ke bukelwa ekhaya masiqukumbeleni kaloku imozulu phaya eGeorge ngo-15 degrees. Itsho ke bethela imeko yam apha edeskeni imozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Kamnandi mawethu.